Tim truk super, ayo tunggu untuk berangkat. Rekonstruksi villa. Truk pengaduk beton. Pengaduk berubah. Tim truk super, ayo kita berangkat. Ayo kita selesaikan tugas ini. Ayo, ayo, ayo. Kalian akhirnya tiba, tim truk. Ayo ikut aku. Aku tinggal di rumah yang menawan. Aku ingin membangun villa dengan kolam renang. Tim truk, bisakah kalian membantuku? Tidak masalah. Kamu bisa mengandalkan kami. Tim truk super. Ayo kita mulai bekerja. Aku adalah ekskavator. Biar aku robohkan rumah tua itu terlebih dulu. Aku harus mengganti mata bor yang keras. Ayo kita mulai merobohkan rumah itu. Selanjutnya, kita akan menyekop kerikil. Aku harus mengganti ember. Singkirkan batu-batu guna menyediakan tempat untuk membangun rumah baru. Ini adalah truk jungkit milik armada kita. Dia bisa mengangkut pecahan-pecahan batu dan sampah. Aku adalah truk pengaduk beton. Tugasku adalah membuat beton. Atap itu harus dicor dengan beton. Sekarang, ayo kita mulai membuat beton. Tuangkan material ke dalam corong terlebih dulu. Kerikil. Pasir. Semen. Air. Beton telah dicampur dengan benar. Sambungkan pipa-pipa dan bersiap-siap untuk menuangkan beton ke atas atap. Aku adalah Derek, dan aku dapat mengangkat barang-barang berat. Pilih ubin dan pasanglah ke villa. Berikutnya, ayo kita pasang pintu dan jendela villa. Aku adalah ekskavator dan aku akan menyelesaikan tugas membangun kolam renang.
Ayo kita gali lubang besar terlebih dulu. Pilih ubin dan pasang ke kolam renang. Putar keran untuk mengisi kolam renang dengan air. Ayo kita mulai menghias kolam renang. Kolam renang sudah selesai. Wow, vilanya sudah selesai. Cantik sekali. Terima kasih banyak. Bisakah kamu mengganti banku dengan yang baru? Terima kasih.